Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Buat yang lagi batuk, ini ada obat batuk yang ampuh, cocok untuk semua usia. Bahan-bahannya, air panas 100 ml, kurma 3 buah, madu 3 sendok makan. Caranya, siapkan air panas. Kemudian, masukkan 3 buah kurma, pisahkan kurma dari bijinya ya. Buat teman-teman yang lagi batuk, sudah banyak konsumsi obat, tapi batuknya nggak hilang-hilang, cobain resep herbal ini ya. Resep kurma madu. Lalu masukkan madu 3 sendok makan. Dan aduk. Diamkan lebih kurang 15 menit. Saring air kurma madu, pisahkan dari ampasnya. Nah, obat herbal homemade siap untuk diminum. Konsumsi madu kurma 2 kali 1 hari. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.